Fel arfer, y thing gyntaf fel ei wneud, really, os yn prynu car, ydy lowering kit. Wel, lowrio ydy, o'n ffordd, gwneud siŵr bod gap rhwng y teiar a'r arch gyn lleia bosib. Hyn oed os mae yn heibio'r gap weithiau. That's it. Pam? Just fi ni. Just edrych lot. Dim digon isol o'n ffrynt yn y marn i, de. Wel, mae hwn angen lowrio. Os hwn di lowrio, os edrych well. Dim ond ffa'r cas, chdi lowrio y tractor na, so'n edrych well. Mae just yn edrych well. Mae just dim gap, all good. Modification number 1 i ni ydy drop y car. Basically, o'n bydd e'n wneud ydy cael dipyn o hwyl efo limbo a gweld pwysig y car fwy isel. I fod yn oes, ddim yn practical at all. Pryd o'n i eisiau ei nefyn efo o rwy'n yn meddwl bod wedi cael 4 puncture yr un waith. Oedden nhw methu dall, de. So dwi wedi dreifio ceir rili isel a damage o pethau gwirion ar y car. Just am y rheswm o'n eisiau car yn isel. Ti dieddol o drio peidio mynd lle yna lot o speed bumps, cos mae jyst yn mynaf gorau slofi reit lawr. Ond ti fod i slofi reit lawr i speed bumps. A dyna'r rheswm rili dwi'n mynd ar air ar ceir fi. Best of both worlds, really. Ti'n cael mynd yn isel, ti'n cael mynd yn uchel. Mae yna bag, mae'n gael efo, yn lle y spring, a honna di'r suspension yn gwasgu o hyn. A mae yna'n galluogi chdi lle codi a gwllwn y car fel lici di. A wedyn, obviously, mewn Bluetooth enabled, sy'n fydrach chdi controlio eraill chdi o ffwn chdi hefyd. So, just ochr yna. Ond yn byw, fyny mynydd o Betws, so... Ti'n mynd y car efo rhywun arall, a maen nhw'n dreifio. Ti'n meddwl, mae yna dwll yma! A wedyn, o, na, car normal, dyn ni.